Mama, uphi kanti? Ndisuka phaa endlini ndibetha umoya phaa awukho, tatomkile. Nuka utywala nje bhuqu phaa indlu yonke. Andiva? Uphi kanti? Kwenzeka ntoni? Mama, utata ndixele uba uhambe unomphelo. Uzawuphinda ubuye. Nihambe neyephi kanye kanye? Endleleni. Ngiyangcola ngcola. Zintoni ezingcolayo ngokwapha? Oh, ndilibele uba kuzodlala kwitractor kanti ndilibele lonke loo nto mna. Mama. Ah, bona ndixele nje uba uwedwanga nje. Ungakwazi uthetha nam. Nazi uba namsindo. Uzokwazi uthetha nam. Uba yena utata ukhethe ononzwakazi akhethe utywala, yeyakhe yedwa leyo. Liyophinda libole elaa khaya eli hlobo libole ngalo ngoku. Ah, kuthiwa mama ndisendleleni ndiza kuwe ngoku, ndilinde imoto kwezigqithayo ndise-freeway. Kule ndawo yale freeway ndizokhwela imoto ngoku ndiyeza. Ndiziphathe kakuhle. Hayi mama, xa ume ngoziphatha kakuhle ndiza kuwe mna ngoku. Andiva? Hayi mama, nam ndiyakuthanda yayo but ndiyeza ngoku mna, ndizomisa imoto ngoku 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 ndiyeza. Oh, ziyawambana. Thixo, nombona. Nyana wam. Oh, mntanam. Unjani? Oh, oh. Oh, mntanam uxolo kaloku uxolo. Oh, ndiyaxolisa mntanam. Yho, kunjalo mntanam. Ewe nyana, hayi kunjalo nyana, ndimkile. Ndimkile mntanam, oh ndiyaxolisa ngokungakuxeleli. Yho, hayi mntanam ndoyisiwe ngutatakho, yho. Hayi injalo nyana. Eyi, kaloku nyana bendingakwazi ukubalisela kaloku ingxaki yam. Ndiyakwazi unjani wena, umzimba wakho uyakhawuleza, uyaqonda? Bendingafuni ukuxelela yonke le nto eyenzekayo apha ngoba kudala iqhubeka tatakho esenza le nto. Ndiyintlekisa apha ekuhlaleni, uyaqonda? Injalo nyana, andifunanga ke ngoku wena uphelele ezitolongweni ubuyobhantinta ngoba ulwela umama wakho. Oh mntanam, ndiyakuva. Ewe. Hayi mntanam, ndilapha endlini mntanam, suba nawaphi. Ndigodukile, ndilapha, ewe ndilapha emaXhoseni mntanam. Zizo kanye ziitreke ezingxolayo, uyayazi kaloku into yalapha injani na. Yho, hayi andinabhongo likayise mntanam, andinalo tu ibhongo likayise. Uyazi loo nto leyo? Hayi andinalo. Kubo bonke abantu wabona uba makangene kulo. Injalo mntanam. Ewe mani. Oh, okay. Hayi uyawundazisa wena xa uzawuza, sifana wena. Sifana xhala. Xa uzawuza uzandixelela. Ewe mntanam, hamba hlala ndikujongile. Uziphathe kakuhle mani mntanam. Oh mama uyakuthanda uziphathe kakuhle. Ewe mani mntanam, undijongele nosibongiseni. Ndisafuna ndikhe ndizophozisa ingqondo yam. Ewe mani mntanam. Ewe ma, ewe. Ndawubona xa ufikile ke. Hayi ndizawubona xa ufikile. Hayi kulungile ke mntanam. Uziphathe kakuhle va. Oh mama uyakuthanda sana lam. Lo nkwenkwazi. Hello. Eke ndifuna wena kanye. Lo nkwenkwazi. Uyi suthi sulinyolo gugu. Uyinyoka wena. Wenzelana uyinyoka abezinyokeni ulirhamba. Hayi, sukundicacisela into ezikho. Ndivile ngoMadlamini kuthiwa usuka apha endlini. Hayi. Thini? Lo nkwekwezi uya kwam uyothetha izinto ezingavakaliyo kwaMadlamini. Uthetha ngam nawe. Isazela santoni? Oh, isazela wawungenaso ngokuya sasilala kunya. Wawusazi mos uba nditshatile. Akho nto ungayaziyo nangoku. Oh, ngoku izinto ndifuna uyeka wena kungona ke ngoku uyoxelela uMadlamini izinto. Sisesazela uthetha ngaso eso. Hayi man, sis. Ungcolile, ungcolile ntombazana ndini. Hayi, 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 hayi. Subundicacisele loo sonto. Ayikho le nto ithetha. Ndinuka utywala efowunini. Hey. Uyandivusela tata. Uzondicela ngotywala efowunini. Ye madoda. Hayi ndaze ndavelelwa namhlanje. Hayi. All right. Okay. Sis. Hello, Gugu. Ewe, ndim uNonkwenkwezi. Uthi ndiyinyoka. Xa bekutheni ke ngoku? Oh, zifikile kuwe zonke iindaba. Hayi Quququ, bekumele uba nditheni mna? Hayi, isazela kum into ephilayo. Tshini Thixo, hayi ndavelelwa. Quququ, xa uzothi ndilirhamba, uyintoni wena? He, hayi unoba uyikhobra kaloku wena. Awunawuze uvele uzondingxolela ngaloo nto ekuseni mna kuvuka. Quququ, nguwe onxilayo kaloku. Quququ, ungakhupheli iingxaki zakwakho kwam mna, ndizixakekele kangaka ekuseni kuvuka. Jonga Quququ, mamela. Hayi kaloku ndikumamele wagqiba mna, nawe khawumamele mna. Mamela Quququ. Lungisa iinto zomzi wakho wena. Ukuba phofu usekhona naloo mzi usamile. Hayi kaloku, ayongxaki yam leyo. He, hayi mntakabawo, Quququ khawundiyeke. Unento nenuka utywala kwalapha efowunini ke phofu. Oh, kazi uba ewe, bunuka apha efowunini, ndibuva apha efowunini ngokuthetha. Quququ, khawuphume kum bhuti, phuma kum tata, ulungise iinto zomzi wakho. Wabethwa ngunyanakho wangakubethi, andingeni ndawo mna kuloo nto. Ndiyintoni mna apha? Hayi suka wethu, khawundiyeke mna, hlukana nobomi bam. Qale nini ungandazi kakade uba ndinguNonkwenkwezi? Hawu, hlaba yena ukubonisa isibango, ubona. Nangu nawe kuphangweni. Eya, kodwa nje Molo, yabona ipaka yethu imithi isegreen mntam, isehealthy. Emanjonga nokwazi ulala kamnandi ngengqondo zam ezileweyo. Ndathule ngohlobo mntanam. Uyayinida le ndawo. Eya, mntakwethu. Relax, relax. Yo, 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 bekuthulile manapha. Unga straight. Bana kusangapha kasi. Kuninzi into eyenzekayo. Mana kisisiwala uqamalala kanjani? Akanensi mna mntanam. Kamnandi mntam, kamnandi gqithi, kamnandi gqithi. Ya. Le ndawo Yabona ingcalikazi bese siphithiphithi mfowethu mfowethu mfowethu. thathe Uyandibhida ngoba lapha besekhaya kuwe sibanga ngokhalimiti lapha nentaka mfowethu. thathe ezi-rehab le ndawo. Yabo? Rehab, mani rehab wempahla ngiyolwasa odolowani mfowethu. Baxele nge-rehab. Uyayazi mfowethu ukuthi kanjani. Kufuneka sipholile. Hey, Yazi mani abantu inkolo yantoni mfowethu, inkolo yantoni mani. Yazi nqabo zinqabo. Hayi, Hayi noyipholazi le ndawo. Mfowethu, eh, Xa ulapha uyakwazi ukucinga kakuhle. Xa uphana ucinga olwatha. And noba lwatha babekho. Hey, ndiyakutrustana Yabo. friend mntakwethu. And abantu- Ndiyabhidakala mani mntakwethu, yazi mani thina siphithiphithi mani apha, ah mani akuhlangani mfowethu mani. Eh, Ibhosi esinayo. Abantu bacinga olwatha. Yabo? So siyanika. Hey mani uphile sinewunewu mani esi mani mntakwethu mani, hey mani jonga. Ah mani. That's why ndithi ubana funeka ube ngapha nawe. Ndima. Zakhe nje ubambe imizi. Ejonga mfowethu ubunodumela apho ungafumaneka rhorho kanti ekhasi bayayazi bangena ngapha bafuna ngabafumaneki mntu mfowethu kanti apho kuthiwa ejonga pha enex uyafumaneka same time yintoni umntu uzoba yimpatha mntakwethu. Aha, jonga. Apha awungeni nobani na ulwatha apha. Ii-cameras everywhere. Ulwathi ongenayo apho uzokwenza. Akwazi thina ukufuna kwekhamera uyakho siyafuna ngamaphuza mfowethu. Uma ndikubuza into eyi-one, ndibuza into eyi-one. Umntu ngokubona ojonga thina, ubona amaphatha okanye ubona Eh, mntakwethu siyabonakala thina sinuka thina sinuka itongo sinuka ubhuleti mfowethu. Eh mani sifike ngoba ubhuleti mfowethu kamqalele mntakwethu mani. Okoko wayethi sibamba nini eminxebeni mfowethu uyethetha laa nto sakhile ngapha yaziqaxela inombolo mfowethu. Kanti kwenzeka ntoni mfowethu? Ndifuneka sidibenile nayo. Eh mani kanti kufumaneke nini kanti mfowethu mani? Sidibenile nayo. Ushe le mission fast. Kwenzele usakhiwe. Eh mani ntona sayifundisa u-one no-two no-three no-eight no-b no-c mfowethu but asafumaneki namhlanje imke nemali yethu le ntona le. Waye ngathi ngilele ndim udlala ubilayo bafethu. Sithi apha Iyanjintsha le nombolo ngubani le nombolo mali mfowethu mani. Nodibana kwam nayo. Yakujonga ntoni wena? Ndayibuyisa ngo Rhama. Ndayibulisa ngo-left. Antwana udibana. Ndibulisa ngo-left. Andifuni uyibulise ngo-left ndifuna kuze nekum apha ndikhuphe amehlo ngokwam ngezam izandla ndikhombe inombolo for igcwale ngathi. Hey mani ndicela ngezi zibango mna mfowethu. Camera. Hey ikhamera zantoni mani futhek mani. Siyafumana mama. Hey mani ndiboyika abantu balapha bagcwale ngonombolo mfowethu. Yona number one sifake ebhudini apha. Hey hey hey. Apha ebhudini. Hey mani kutheni ngoku mfowethu ngathi ngokuye ngathi uye wasoka ngoku. Hey sambelazi. Hey iphi indlela Kaloku phakathi. Hey kanjani, kanjani. Lezi zinawuhlala kuzo ezi mfowethu. Hey, kaloku jonga apho udlala usifisa. Hey Abantu balapha banidongeza umntu. Hey mani uzawudlala usifisa ufe nyhani sowufile ngoku wena ngaphakathi egcwali into esizokuzisobelela zona mfowethu wangani. Amen ndixelele izinto ongazazi. Siyafumana nwana. Ne? Siyafumana nwana. Sayibonisa uba ngubani nto. Le nwana ndiyibona ngathi Hey mana yisiboni le ntwana ngokani niyayivumela manina mani. La nwana leyana iphuma kwezi zandla. Iyasilibala. Izibona iphaa, izibona intsini. Siyafumana nwana leyana. Ndithi apha kuwe ndifuna lona ibuyisa. Hey mani mntakwethu ndibalisele intsomi wena mani. Udlalela uBlack Toti wena mani. Ngamamela ndikuxela ke nama senze lezi nombo sithi ngathi jonga mama. Hayi sisi. Hayi mama. Right mos. Ungatsho nje futhi baniphethe abantu abanjena kwicala lenu nje. Yo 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 mamazi. Mami. Hayi mos. Cela unganishiyi mamazi. Mamazi. Hey, noba kuthiwa we yakwazi Yayintoni kothixo wam. Eh, Dumela gogo. akulolefa lokutelwa ngayo Dumela gogo. Wa phela monna heso. Eh, uyaphila tsamaya tsela tsa ka nna ke mpinyela ha wena. O na le mathata? Umfazi wami. Ah, ya khona. Ha o tsebe etsa jwalo. Sitwa mpotsa ka mosadi wa hao. Ulo mshudu Umfazi lokutelwa wakho, ngaye. umfazi wakho ufuna ube uyamazi mfondini. Umfazi wakho ufuna ube uyamazi. Umfazi wakho ufuna nje i-peace. Ufuna nje i-peace uxolo. Awukwazi ukugcina umfazi. Uyakhumza lo mkhumza uye. Awukwazi ukugcina umfazi ngqolo endlini. Usifunela i-peace baba mama. Peace. And kule ndawo akuyo, xolile kule ndawo akuyo. Uyazi njengokholo wena. Mfondini, Uyaziyo wakwenza lolu mfazi wakho. mfondini, akho nto eniyenza nomfazi wakho. If wena ufuna uba yindoda kulaa mfazi, uzawufuneka uqale uyeke le botile. Yeke le botile, yeke le botile. Nguwe ngoba Uzokwazi uba yindoda. izinto zam. Uzokwazi uba yindoda epheleleyo. Yeba ndoda. Nguwe ngokuceba manje ntoni apha. UMadlamini ufunela uxolo yena. Ufunela uxolo, liwe ungamniki lona. Ndimunike isandla mna. Wazibona ngomzi wakho. Akunjalo, ndimnika isandla, waze uyabona woziphambili isandla. Akunjalo. Mamela mfo, mamela mfo, mamela mfo. UMadlamini ngokwami. Ndiyayazi loo nto, kodwa sibonakalise uba ngowakho. Hey, Sibonakalise uba ngowakho. yamlobola uMadlamini. Akubonakali ubomlobolile mfondini. Hey, Mfondini, hamba, hamba, uqalisa enye. Hamba mfondini, hamba, uqalisa enye ngoku. Uqalisa, ungaphindi, and ungaphindi undimisa apha endleleni if awuna nto othetha. Ungaphindi undimisa awuna nto othetha apha endleleni. Uyaniva ndoda? Uyaniva ndoda ndithini? Nangoba uthini? Ndimkile mfondini. UMadlamini makabuye namhlanje bakawe MaDlamini kalubhoba lumbani. Uvi? Ungangicela lona.